Na cava o cakava ni o rogoca ni sa bororo tiko mai e dua na cagi kaukauwa? O kila se na taqomaki vakacava na nomu vuvale? E veiyabaki, e sivia e 1000 ena veiyasai vuravura era vakaleqai ena kena luvu na veibaravi mai na tubu ni yalayala ni waitui. Vakavuqa e dau soli taumada na ivakasala. E rawa tale ga ni vakidacalataki keda ka dau vakavuna na veilecayaki se cava meda cakava. O na nanuma ni kena luvu na veibaravi ena yaco ga kevaka e dua na cava se cagi kaukauwa ka salavata mai na cagi tataba kei na taubi ni uca. Ia e rawa mada ga ni vakavuna na draki ca e wasawasa mai na veivanua vakayawa kei na ualoka e rawa ni vakacacana na baravi. Na wai ni waluvu mai na veiuciwai e rawa tale ga ni luvu kina na baravi. Na veika kece oqori e rawa ni vakavuna na kena luvu na baravi. Mo dou taqomaki, ena bibi mo kila na veika mo namaka kei na ivakatakilakila mo raica matua. Ni sa voleka ki vanua e dua na cagi kaukauwa, ena biliga yani na wai ki baravi, ka vakavuna na kena tubu na iyalayala ni waitui. Oqo e vakatokai na uagonu se storm surge. E rawa ni vakavuna na kena luvuci yani e vica vata na mita ki vanua, ka vica tale na kilomita ki loma ni vanua, vakabibi ena veivanua bucabuca. Ena vakacacana na veika eda taukena, ka rawa tale ga ni vakaleqa na bula. E rawa ni yaco sara me leqa levu ena gauna ni ua levu. Na uagonu e kilai ni vu levu ni mate ka vu mai na gauna ni cava. Na kena dau tau vakabalavu na uca e rawa ni vakavuna na tubu ni uciwai me luvu kina na bati ni wai. Na luvu vakaoqo e rawa ni veivakidacalataki ni sega na kena ivakasala ka dau vakarerevaki. Vakabibi kevaka e salavata na uagonu. E rawa mada ga ni ra vakaleqai ena uagonu kei na luvu na veivanua e sega ni vakilai kina na cava. Na ua mai na draki ca e rawa ni lako vakayawa mai na uto ni draki ca. Ka rawa ni lai vakaleqa na veibaravi me vica vata na siga ni bera na cagi kaukauwa kei na gauna e sa oti kina. Na ua kaukauwa lelevu e rawa ni yaco volekata sara yani na baravi se na veicakau. Me biliga yani na wai ki vanua ka rawa ni vakidacalataki ira na lewe ni vanua. Na kena luvu na veibaravi ena vuku ni tubu ni yalayala ni wai e vakavuna na leqa ki na noda bula, noda manumanu susu kei na noda itikotiko. Na kena vakacacani na vale, gaunisala, wavu, kei na veika eda taukena e rawa ni vakaleqa na bula vakailavo ni matanitu. Eda na taqomaki keda vakacava? Kevaka o vakaitikotiko ena dua na vanua ka rawa ni vakaleqai ena luvu ni veibaravi, raica matua na ivakatakilakila e dau vakilai taumada me vaka na taubi ni uca, na bula ni cagi mai takali, na tubu veitaravi ni ua, mo kila na vanua e tiko kina na vanua ni vakaruru kei na gaunisala e dodonu mo muria mo yaco kina. Vakarorogo ki na itukutuku kei na ivakasala me baleta na leqa tubukoso. Kevaka e sa vakaroti mo vagalala, cakava vakakina ena gauna totolo duadua. Toki ki na vanua cere. Kevaka o sa tao tu ena dua na vale baleta na ualuvu, toso ki na vanua e cere duadua. Kakua ni curu ki na dua na vanua e tasogo, de na qai vakavuna na nomu tao kina ena vuku ni tubu ni wai. Kakua ni draiva ki na veivanua kei na ikawakawa e sa sogo. Na totolo kei na kaukauwa ni wai e rawa ni kuitaka na ikawakawa ena dua ga na gauna. Vakacacana na gaunisala ka kuitaka na motoka. Kakua ni taubale, qalo se draiva takosova na vanua e luvu. Lesu tale, mo kakua ni luvu. O na taqomaki kei na nomu vuvale kevaka o rogoca ka vakamuria na ivakasala. Na wai ni ualuvu e rawa ni vakayalia na bula.